Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabnya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman yang sudah jawab salamnya Ustazah. Nah teman-teman, di kesempatan kali ini Ustazah akan menyampaikan materi dan kegiatan bermain kita hari ini. Tema belajar kita hari ini tanaman. Subtemanya tanaman obat. Tanaman obat itu apa sih teman-teman? Tanaman obat itu adalah tanaman yang sudah diketahui bermanfaat untuk mencegah atau menyembuhkan penyakit. Contoh tanaman obat apa saja ya teman-teman? Kemarin kita sudah mempelajari ya macam-macam tanaman obat. Coba disebutkan. Yang pertama ada jahe. Jahe berfungsi untuk menghangatkan badan. Nah, apalagi teman-teman? Ya, ada daun salam. Daun salam bermanfaat untuk menyembuhkan diare. Terus apalagi teman-teman? Ada lidah buaya. Lidah buaya bermanfaat untuk menyembuhkan sariawan. Terus yang terakhir ada yang bentuknya bundar teman-teman. Namanya jeruk nipis. Jeruk nipis bermanfaat untuk menghilangkan batuk ya teman-teman. Oke, hebat sekali. Yuk sebelum kita belajar hari ini, kita bernyanyi dulu ya teman-teman. Nyanyinya lagu seperti yang kemarin tentang tanaman obat. Kita bernyanyi bersama. Are you ready? Yes, I am ready. Ayo kawan kita belajar mengenal macam tanaman obat. Ada cabai mengandung vitamin C dan daun salam untuk diare. Saat dingin ku minum jahe, berguna untuk hangatkan badan. Lidah buaya untuk sariawan, dan jeruk nipis hilangkan batuk. Oke teman-teman, hebat sekali. Oke teman-teman, indikator hari ini adalah senang menerapkan pengetahuan atau pengalaman dalam situasi atau sesuatu yang baru. Tujuannya adalah agar teman-teman bisa menerapkan pengetahuan tentang obat herbal jeruk nipis sebagai obat batuk ya teman-teman. Sudah, ayo kenapa? Ini tenggorokannya sakit, kayaknya mau batuk deh. Wah, sebelum batuknya menjadi semakin parah, bisa diobati menggunakan tanaman obat, yaitu jeruk nipis dan gula. Caranya gimana? Yuk kita bikin bersama yuk. Oke teman-teman. Nah, kali ini Ustazah akan mencontohkan bagaimana cara membuat obat herbal dari jeruk nipis dan gula ya teman-teman. Bahan-bahannya adalah jeruk nipis, gula, dan air putih. Nah, cara membuatnya adalah jeruk nipisnya dipotong menjadi 2 ya teman-teman. Lalu diperes, ditekan ya teman-teman, agar keluar airnya.
Nah, kalau sudah, dikasih gula ya teman-teman. Gulanya 1 sendok teh. Lalu dikasih air minum ya teman-teman. Airnya sedikit saja. Setelah itu kita aduk. Nah, sudah tercampur teman-teman. Sudah siap untuk diminum. Ayo kita berikan ke Ustazah Ayu yuk. Apa itu Ustazah Uni? Ini minuman herbal jeruk nipis dan gula. Oh iya, buat batuk Ustazah ya? Oke. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim ya. Mudah-mudahan batuknya cepat sembuh ya teman-teman ya. Seger. Jeruk nipisnya rasanya asam, tapi karena dikasih gula, jadi ada manis-manisnya deh. Ini terima kasih Ustazah Uni. Sama-sama. Oke teman-teman, itu dia contoh cara membuat obat herbal dari jeruk nipis dan gula ya teman-teman. Bermanfaat untuk menyembuhkan batuk. Nah teman-teman, kegiatan teman-teman hari ini adalah membuat obat batuk dari jeruk nipis dan gula seperti yang sudah Ustazah contohkan tadi ya. Seperti yang sudah Ustazah contohkan tadi ya teman-teman. Nanti kalau sudah selesai membuat obat herbalnya, teman-teman foto dan dikirim ke grup kelas masing-masing. Oke teman-teman, yang semangat belajarnya ya. Terima kasih.